Хакасиядағы наука паза істезіг институтында тоғыс хоостыра аймах учёныйлар тохтапчалар. Сағам мында тюркология істезігҷізі Шима Доган аалапча. Ол Измирдегі университетте 3 чыл чарым тоғын салған. Чиит учёный доктор диссертациязын пасча. Мин Доможаковтың «Ыраххы аалда» романын тілін істесчем. Пеер килген алнында хакас литературазынаңар кӧп книгаларға кір алдым. Анда Доможаковты кӧрдім. «Ыраххы аалда» романын тӱрк тілінге тілбесчем. Доктор тоғызын чахсы ит саларға тюрк чонының хызына хакас тілін матлама пілерге кирек. Ағаа тирең ӱгреніп алар пӧгінең ол 16 майда Хакас чирінзер пос ахчазына ӧнетін килген. Ағбанда ол чарым чыл чуртирға пӧгінче. Филология наукаларының кандидаты Вия Субракова пасха тілліг кізіні хайди табырах ӱгредіп алам тіп пастап чочынған. Че Шима уғаа харасхы, хыйға хыс. Ол 40 узаринаң пеер тимненіп алып килген. Пу кізіге полыс пирерге кирек алғыдыбызарға ол тілні, я. Паза аның пайын кӧзіт пирерге пасха-пасха сӧстернең, анаң пособиелердең тоғын сыххабыс, ибдегі тоғыстарны пирзе, ол прай ӱгрен килче, позы хоза ниме, кӧзідімнер пас килчеткен, чахсы, ол аны прай ӱгрен салча, піліп одырча. Аалҷы хысты хакас тіліне ӱгредерге учёныйлар Татьяна Боргоякованың паза Алёна Чугунекованың пособиелері чахсы хабасчалар. Шима мындағы кічіг чоғыстарны пірдее сӱртікпеен табырах хығырча. Анаң ӱгретчінің сурығларына ідӧк чапчаң паза орта нандырығлар пирче. Текст пастыра аҷазы ниме хығырча? Аҷазы газета хығырча. Газета. Аҷазы радио исче. Аха. Аҷазы книга хығырча. Аҷазы книга, а пабазы газета хығырча. Я, орта. Шиманы сағам тӧрт хадыл глаголлар ла сағыссыратчалар. Оларның пӱдізін оңарып аларға итче. Ікі учёныйның тоғызы уғаа айнаттығ парча. Пу палғалыс аалҷы ла кізее нимес, институт тоғынҷыларына уғаа туза. Университетте тӱрк тілін ӱгренгем. Паза пу иргілен парған пілістерімні ам наҷылапчам. Нимені дее ундут салғам даа пу туста, пу чылларға, паза ниме дее сых килче. Уғаа тӱзімніг, піди сағынчам, пістің хада полчатханыбыс паза тоғызыбыс. Тіл уроктары соонаң Шима позының ӧӧн тоғызын толдырча, тілбестіг киреенең айғасча. Сағам ол аны наука устағҷызы Ирина Чебочакова кӧзіткелек, тӱрчедең оларның тілбестіг хоостыра ӱзӱріглері пасталар.